Amoco yw'r cwmni diweddara I ddod I Aberdaugleddau. Mae'r byrfa yma, yn ogystal â'r dair arall sy'n bod yma eisoes, Eso, Texaco a Gulf, yn mynd I olygu posibiliadau di-ben draw I ddyfodol tre a phorthladd Aberdaugleddau. Yn enwedig o gofio bod yna posibiliadau cryf ydyn nhw o hyd I olew allan yn yr hyn a elwyr bellach gan bobl y byd olew yn fôr Celtaidd. Mae'r byrfa hon wedi sefydlu ar 350 o dir yma i'r gogledd o Aberdaugleddau, ac mae dros 1000 o ddynion o bob rhan o Bryden yn gweithio yma nawr. Un o'r pethau cyntaf sy'n taro dyn ar ôl iddo ddod mewn i'r byrfa yw maint y lle. Mae popeth ar raddfa enfawr. Cwmni wedi sefydlu yn Llundain yw Amoco, fod yr enw'n dod allan o'r geiriau American Oil Company, sy'n rhan o'r cwmni Standard Oil Indiana. Mae'n anodd dychmygu'r byrfa'n gweithio'n dawel, o'i gweld I heddiw yng nghanol rhythr a bwrlwm y tractorau a'r llu gweithwyr. Ond disgwylir y bydd olew a phetrol yn llifo yma cyn diwedd y flwyddyn. Disgwylir i'r byrfa gynhyrchu 40,000 o fareli y dydd, mae pob barel yn dal 15 galwyn yr hugen. I roi'r ystadegau mewn ffordd haws i'w deall, bydd digon o betrol yn cael ei gynhyrchu yma mewn diwrnod I yrru car 4 gwaith o gwmpas y byd, a hynny bob dydd. Daw'r olew i'r byrfa mewn llongau o Kuwait a Raifft. Erbyn hyn mae glanau'r aber ymfrith o offer y cwmnïau olew. Mae jeti gan bob un o'r cwmnïau I gyd yn ymestyn rhwng 1/4 milltir i'r môr. Mae maint y llongau wedi cynyddu'n fawr, a disgwylir cewri yma fydd yn dal 250,000 o dinelli ar y tro. Mae'n anhygoel efallai, ond fe fydd y cwbl yn cael ei bwmpio i'r byrfa filltir I ffwrdd mewn 8 awr a 20, sy'n rhoi ychydig iawn o amser i'r criw cyn i'r llong gychwyn yn ôl ar ei thaith i'r dwyrain canol. Ond o gofio fod yn rhaid talu 7,000 o bunnau I awdurdodau'r porthladd am bob llong, does dim rhyfedd fod yn rhaid brysio. Disgwylir y llwyth cyntaf yn mis Awst. Bydd yr rhan fwyaf o gynnyrch y byrfa yn olew ar gyfer diwydiant. Symudir llawer iawn ohono o Aberdaugleddau I ganolbarth Lloegr ac ardal Lerpwl a Manceinion mewn pibell sy'n rhedeg o dan wyneb y ddaear. Ond bwriedir cludo llawer hefyd mewn llongau ar hyd yr arfordir I Lundain a de-ddwyrain Lloegr. Yng nghnghrair y cwmnïau olew dyw Amoco ddim yn un o'r cewri. Drwy Bryden mae gan y cwmni 350 o garages yn ymestyn o Southampton I Fanceinion gydag 1 neu 2 yng Nghymru. Bydd y petrol i'r rhain yn cael ei gludo mewn trenau a loriau, fel hefyd y bydd yr olew a ddefnyddir ar gyfer gwres canolog. Un gwyn yw nad yw'r cwmnïau olew yn cyflogi digon o bobl. Mae diweithdra ardal Aberdaugleddau wedi bod yn broblem erioed. Ond mae nifer o fan ddiwydiannau yn y fro yn manteisio ar fodolaeth y purfeydd, ynghyd â nifer fawr o fasnachwyr. Ac os darganfyddir olew yn y môr Celtaidd, wel, stori arall fydd honno.